เซรุเนี่ยกูบาซัลลูจาชิชิซอวินโดว์ดิดาริโอเซรุดีเทลลี่ลงไปเนาะดอดิวินโดว์ดิดีเทลลี่ลงไปอะดิกองชิตะคู่ท่ามาเลยเข้าใจนะอะซอบลูตั้วมาเลยธรรมจิไลเนาะโอเคถ้าซอเซรุอ่ะเลย่อกแท้มาบาเป๊ะๆมาเนาะตลอดๆแมะๆโหส่งลาไปเข้าใจนะอะดาเร่อเซรุอโปแท้ดาบาน้อมมาดิรันน่าฉะพี่รอมาเซรุปูกองในหาลีโหแท้ๆไปเนาะอะกูรอๆเซคะแน่อาจารย์ท่าละไลเนาะโอเคดิกองนี่แหละยาไปดิกองนี่แหละยาเนาะโอเคยา อ๋อเซรุอ่ะเทมากะบาซออะกูวินโดว์ดิดอดิเซจูอะกูวินโดว์ดอเซจูซออะกูเมนไอจีดีไออีจีดีกะเซรุกะโอเคเซรุอ่ะไอ้กองอ่ะบะมาชื่อเลยสรุปสิชื่อเมนน่ะซาไอ้ชื่อเมนน่ะซาดิยุติยะจิเลยสรุปเซรุดิเบะตะเนียเพียงฟรอนท์แอลิเวชั่นมาโหชื่อเลยดาเมะบาเป็ดเนี่ยแหละฟรอนท์ฟลัชชูลงท่าได้คาจรโหอนอกหาดิบาปาดิยออกูย้อกูเนี่ยอะกูเซรุกาวน่ะตะคู่ดิบาลงเลยสรุปโอเควิวโอ เลียร์อ่ะเซรุอ่ะบาเลยซีโร่เลียร์เนี่ยไฟคัลเลอร์ผิดอ่ะปูกาวมาเลยอะตัวทรีดีโอเปลี่ยนตัวไล่มั้ยเข้าใจนะพี่ๆจินตามานะทรีดีเปลี่ยนเอาไปโอเคจินเซรุอ่ะบาเลยสรุปโอเคปิ้วเลยสิโอเคก็เซตเวทเอชเนี่ยตัวไล่มั้ยดีกองนี้ไปเซรุอ่ะโหลจินน่ะเลยอะเซรุคอปี้กูไล่บ่เข้าใจนะคอปี้กูไล่ตั้วดีแบบกูคอปี้กูจะไล่บาสุดีกองนี้แหละเซรุอ่ะกริดหลุดท่าละนะกริดหลุดท่าสุดเซรุอ่ะคอปี้กูไปแล้วเซรุอ่ะโอเ
Di kong liu siya ruwa ta ta niya phe. Da di kong siya ruwa bhalu khora le DIGD. Khada na. Di niya phe. Amma ni ro thawa ro siya ruwa ro foreign door ro phe. Biolay doma na. Foreign door gu siya ruwa di ma ala liu yam. Okay. Yam is ro siya ruwa di ga bhalu mle siya ruwa. Di da yi gu. Di da yi ma kong li. Di da yi ma kong siya ruwa bhalu yi kong mle siya. Flashu yai chalang. No. Aduh seru ya ti ya dah mian balum ya ribu Julai, na turi ribu Julai, na. Okay ya, ini hobi. Ema flashu lobo dari mana balik jauh ni deh, jauh yang di bego la, na di bego, okay lah. Flashu di seru ya ti ya dah mian di masih de alam balu bimana, aku jaya bimana. Jaya mesra, jaya dah jaya cahaya ni, hodeh na, jaya cah, jaya dah jaya cahaya, okay. Turi di alam jaya bimana, okay. FLED flashu di ship, na flashu jaya cahaya. Pin seru di kong di ama Oshawa line ni melu dohu kalau yudan yang bayar tole me pin kredit lu cale bi jah dah we very easy di kong lah yang lewat eh, deh lah. Jadi ni mak klik kau lai anda di we, hodan na dah TV dah we. Okay, dah mac seru lau jah na. Okay, seru di kong itu melu jinau balu me explore lu cale ilusin di kong pih cale na explore lu me ilusin di kong balik pih cale, ha very nice dah we flashu. Ari kong seru a top view biang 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 malay, aku lalu saya malay right view ni mula. Aduh seru a tiye time ni, selalu control X. Ha, terus mah jual orang control X ka malay solusi. Kalau dia dapat apa, hari na. Seru a kalau cahalai, solusi bah view biang malay top view biang malay, na top view kat solusi malay paste control V, dah we. Na oh malu jana, okay, aduh seru a di nali mah di aw mah we seru dia malay wow window di malay cuma biar we, na okay ya. Belum betul je ni amat terlalu ya, no. Okay, dah seru rumah, okay di mana, dah join seru di kau ni, jadi apa je, pergi naga, di mana, lama no, cina cina masih seru layout dia tuah, pilu si nautel seru wah balas suatu developer kuda juga, hubung kuasa ni dia tu jamu seru di kau ni copy kuda lagi, na dah ber, na di mana, di mana seru wah balas, di mana window di dorit he me, okay, ah seru mulai dari pada me, pi di kau wah balas suatu seru wah seru lojine dah foreign dorit kuda abi, naut ku balas si le. Jadi dia doawan, tahu mungkin kena bi, nampak jadi juga ina hari, hodan, atau di doawan belu jumla, juga ina belu jumla, lalu dia pilih jenis tajam, doawan, doawan le, seru dia, okay, tajam dia kaca roh, seru dia di be, frame juma, doawan di mana sih dia, tapi memang ini kau hari, seru, oh di mana dah ni tahu tu, di kau seru dia, lucu lah, dia, sorry, dia, dia ni, ini memang, tapi dia berdistan untuk jadi kau belau le. Tahun bi, hodai mana dia ni dia kelih ni, na okay na, dah ni ni mana mana, dah dia ros seru macam dia ni dia kelih ni lagi dah, kena bi, okay, di kau ini juga ramai orang tu seru balik kau bi lola juga, na, di kau kau bi lola, bi tu di mana, okay na, di bi seru F7, F8 bukan, F8 tu lola dah ni, na, okay na, okay F8 ni lagi dah ni. Oh my god, how come like this? Yeah, why don't I?
no okay copy ပြန်လုပ်လိုက်မယ် copy ဟုတ်ပါ no select လုပ်လိုက်မယ် okay ရပြီ click copy ဒီရပဲနေတယ်တော့မလား effect no effect နေလို့ဆို okay ရပြီ ဒီဘက်ဘေးမှာပဲ ဆက်လို့ ဘာလို့မထားလိုက်မလဲ okay no 4 ပြီ 2 တိုင်း zero ဖြစ်သွားအောင် line လေးနဲ့ okay ဘာလုပ်လိုက်မလဲ ညှိလိုက် okay very nice ပြန်ထားလိုက် ဟုတ်ကို shift perpendicular နဲ့တွားလိုက်နော် ဘယ်လိုပဲပြပြတွားလိုက်ပါ ပြီးတော့မှ zero ပါလဲ move လေးနဲ့ ခြိုက်လို့ရှိလိုက်နော် okay ဒါကတနည်းအားဖြင့် door 1 နော် door 1 ရှိမယ် နောက်တစ်ခါ door 2 အဲ door 2 ကြတော့ဆရာတို့ဒီက door 2 ဒီရေချိုးခန်းအင်နာတွေရဟာကြီး အဲရေချိုးခန်းအင်နာတွေရဟာကဆရာတို့ဒီအပြင်မှာ elevation မှာမရှိဘူးလေ ဟုတ်တယ်နော် အော် ဒါပေမဲ့ section မှာရှိတယ် section မှာရှိတယ် အဲဟုတ်ပြီ နော်တလား ဘာလို့ session မှာရှိဆိုဆရာတို့ session မှာကပါလဲ ဆရာတို့ကဟို ਆ လုပ်ထားတာလေ okay အဲ session မှာရှိဆို okay ဒီ session ရဟာကိုပဲဆရာ copy ကိုလိုက်မှာတော့ဒူလဲကြမှာနော် copy hobby ဒီကောင်ကိုပါလဲ တနည်းအားဖြင့်ဆရာတို့ window select နဲ့အခုချလိုက်မယ် hobby auto off လိုက်မယ်နော် လူလဲကြတဲ့အောင်နော် okay ဒီကိုလာလိုက်ရပြီ oh my god နော် ပြန်ရွေးလိုက်မယ် co under window select နော် okay click ရပြီ ဒီဘက်ကိုလာ ဒီမှာ click ခိတ်လိုက်ရပြီ ဒီကောင်ကတော့ဆရာတို့ကကာလာပြောင်းမယ်ဒါဆရာတို့ကတနည်းအားဖြင့်ကာလာဒီโอเคဒီကောင်ကတော့တည့်ရတိုင်းပဲဇီရိုကာလာပဲဒါပေမဲ့ဘာလို့လဲယူယူကာလာမှာဟိုဟာလှုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဆရာတို့ကွန်ထရိုး1နဲ့ပြောင်းလို့လိုက်ရအောင်နော်ဆက်လက်လှုပ်လိုက်ဒီကောင်ရဲ့ရက်ကာလာမဟုတ်ဘူးဘာလဲဘိုင်းလေးရကာလာပြန်ပြောင်းလိုက်နော်โอเคရဒီကိုပီမှာဆရာတို့ကအောက်ကဟာဂျန်ခဲ့မှာပြန်လာမရှိ
Very nice. Okay, nah. Aduh, seru ah. Okay, ya, kita balik. Yudan, nah, foreign lo ya, bi, Dewan ya, bi, Didu ya, bi. Nah, balik sih leh. Nah, okay, sliding window ni, sliding window sih men. Nah, kita bina ma face window ni, hebat, nah, face window ni sih men. Okay, aduh, seru ah. Sliding window ni jaro very easy. Bermasih bila leh. Elevation ni mah, hebat, nah, ni apa? Right elevation mah, pih pih. Flat lah left web pih pih. Right ni left kah hau, side dia hau jelah. Aduh, dua kali. Saya dah tu saya dikau, mana kopi ku cakap, mana okay, ya, bi, dikau kopi ku cakap, mana okay, di nama apa, saya ruah okay, klik ni lah, ya, dahaga balas tu, window, korang na, window dah, sliding window, na, sliding window sih, mana, dahaga, right elevation mah, sliding window atau golong ni ya, atau left ni jira kaca, sliding window ni nak ku dikau leh balas, dahaga kitchen mah sih dia sliding, dikau mah liga kau mah sih dia ha fix window. Dah sliding window nak cool, dah tu saya di nak cool orang jual ni. Di kau jual, na okay jual lagi, ha, nama. Okay, hari mana seru lah tu dia time tu jalan seru okay di kau out dia thale kali, apa lo out thale, hodan na thale juga je siapa le seru lah, sih aku lo dek kerja di mana, dah suri zir dek, di rumah pun wow, hodan na. Okay, dah tu seru mana seru dah ga sliding window, dah ga main ni dek sliding window di kau ngah. Dah di kau ni bawa di kau bea sliding window le susah. Oh okay, di kau ngah hua no, toilet ka sliding window, ada no di mana? Oh no, tadi apa? WC ni no, dah jitu kan? Ini nama sih jadi sliding window di kau ngah fix window, ada no? Ah fix window, dah soi sliding window le fix window ya. Nau tu kujian ni le, di mana zaman ni bila, ada no? Mana zaman sih ha? Oh di kau le fix window tu kuli, dah di mana zaman fix window di kau le seru balo le. Kau bingku lo ya, eh, dah ben? Oh, bingga, dah lebih ben, very easy bang, ha, dah ben? No, okay, di kau ni ya, awak macam ni, saya jualan line ni, saya rosak lagi dah, ya, dah ben? Oh, no, dah tu saya rosak ya, dah tu mah, bari lo lo ya le, okay, dah ni ya bi, dah ni ben, okay no? Di kau orang saya rosak retaining wah, baru terus jadi mah, mian lo ni lo sebiji tu lah biro, detail ni retaining wah, detail lo biro, aku lo saya rosak di kau mah lo mana? Okay, ini orang luda dah seru lah, lalu saya balik setting cara macam ni, time machine macam tu lah, time machine yang baru macam tu ni ada lah. Di kau ye, tapi siapa sorry, time machine macam tu, anu deh macam tu ye time machine, nampu pilih lah bi, tak ku ah, dalam mahu tu pun, no, nampi gua ni tak ku, naga dalam mahu si si pinat ku, nama seru apa yang ni pilih apa bi, no, amnya bi, no, pilih je ada amnya bi, no, hobi. Kerja tu seru dia, kerja di mana, lalu dia di mana, lesi hanya tulu mian dia, baru tu di view mana, search, wah, skaya, pelang memang tu dia, tu seru, tuan me,
being Leo de Pianame, the time, rectangular dome. Can not good baby made out of Tony Jamulo Dora. The yellow Elumatova near Leo, Pupus de Mave, Ninga, the Dolu de Yavare, name Pupu de Mava, not a new Vubuva Basile, singers or she, a good sea, singer, a dubena. Pimena Wono, I sing a Ubrika, a set of Palometuma, clickly appeal on it on it automatically to my Yavine. Pin Seru Lujinaga, the Matabecline, Colugina, Zum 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 Luchatave. A pinyo, the beglet nate, daddy, people speak, did you be a name? More speak, okay, yeah, and have it. Get a little cinema below, 0102, okay, Lolos, the zero t taradi, hasn't a logime. Oh, hasn't a dinner, does it don't say, okay, don't say, my dear. Tazo, did don't say the zero banner, daughter, to lay, zero kunaga, dimarone, below belly. Don't say, didn't you have it, don't say, belly, much the beglet, mother, don't say. Then you have 2.1 โอเคถ้าสมมุติเซโร่ดีกองอ่ะ30เนี่ยบาลุโลยาเลยอ่ะสมมุติเซโร่ริยาဒီမှာကျန်ဒီกองကြီးကိုဒီဘက်မှာမထားတော့ဘူးဒီနေ့ဘောတက်တက်ရှစ်တခုတည်းထည့်လိုက်တော့မှာနော်ဒါကိုယ်ယေ့စတိုင်နဲ့ကိုတော့မှာနော်ဒါဆိုเซโร่ဒီမှာကြတော့ဒီกองကြတော့တက်တက်ဒီกองဘာလဲဒေါ်ရီဝင်းဒိုးတွေအတွက်ပဲတက်တက်ထားလိုက်တော့မှာโอเคအဲ့ဒါဆိုเซโร่ကြီးလို့လာပါပြီအဲ့ဒါဆိုเซโร่ကဘာလဲရေးကြီးอ่ะအန်နိုတ
di di kau kubi, pada na okay ya bi, na untuk kuah di kau belau le, very nice mana, di kau belau le, sipi, dah, pada okay ya, di kau lo, di kau lo biasa lu sih siapa lo di maji, na di kau, foreign dosu lo okay, di kau ye, okay, di kau ye, oh sorry, siapa rabbit ni yoga ni, okay ya bi. चीनी रहे ना पीड़ गाड़ी वाला ना क्ले ओके अब वो तो आ पीड़ कोनिन्यूस है तो आ ठावे ना ओ कोनिन्यूस है तो ना ओके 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 वेरी नाइस रहना हाँ डाली डाली उसे यारो आ डिगांव भाने तो आनी रेसोल्यूशन से रो दी बिठावे डिगांव डीडी हुआने तो आनी रेस या डिगांव कॉपी कूला� ना बुझा रहा है सेहो दिकाओं को भी कुबी रहा दिमाले बाले सोये सारे जीरो या दिकाओं ने बाले सोये डी ना फोर इन डो ना एफ ओ एल ना ना दिकाओं ना एफ ओ एल डी आई एन जी फोर इन डी ओ आर डो रवान मोती है एफ डी हर है ना ओके एफ डी ना है ना दिकाओं एफ डी लो प्योरे ये जैसी बारे भाभी ल Dikau, foreign dot FT dua pelusin seharuah di mana, kau dah nak di mana jadi, terkhar eh, malu le dome. Dikau sehari bela pelusin rotate le. Amiaya no seharu dia pujo sehari kah, dekik ke jauh, no dah ada ladui lude atau jauh mulu dari thabia wah. Okay, dikau di ground ini pelusin dikau bahle, foreign dot FT dah. No, ah, nak kau kuang no? Okay, ya iya. Oh iya, dah tu seharu layout sama. Tapi begini, di kau ada ke? Tuan lu tu lah. No foreign dosu, dia pola lain me. Okay ya, bi. Nada kau main do, main do seharuah diwan lu berthamen, no? Diwan thamen, diwan thamen. Aduh seharuah main do, okay dah. Foreign do ada, okay ya, dah bi bi. Di kau ya bi. Okay main do, di kau main do sudah balik soin. Okay seharuah copy, hebat no? Okay selesai di mana doa lah, no? Okay main do ah seharuah balik. Di kau ah. Tiga orang jadi D belakang le, D one, dah beli D one, dah beli. Okay, no, beli sih move line ni, lupa le, dah beli. No, hari kau le seru wa, okay, dimension dah, okay, no, dimension dia ni D U change dia, corner B, nampak dia dia ni D U belakang le, tom B. Okay, tiga orang ni ya dimension ni, ada sih biasa ni, so ni seru wa sedai, dia ni D U di mana dia dah beli, okay. Nabi, okay. Hari kau ni usia hamba khusyuk lah, move with dimension lah, hamba khusyuk lah. Biro mah continuous ni zara lulu yali, termaji. No, di kau ni ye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 . Okay, ya, di kau ni dia apa le? Cholama, cholama. Eh, cholama ni usia lulu yali, nak ku lulu yali, termaji. Move does only be switch halai, show deh na. Being auto mogo offline. Alah di jalan telah dah show deh na. Alah jadi orang lu. Cawalama, na okay lah, na di, na dikelomnya, dikelomnya ciri melawu soi na, aje time ni, you analyze na, tuan automatically apa yang terdahulu, lama, kubah mudir eh, oh na,
ဒီကောင်းလေးကိုဆရာတို့ကဒီဓာတ်မြင့်ရှင်းထိုးတာတော့ဆရာအများကြီးမပြောတော့ဘူးဆရာတို့တော်တော်များများလုပ်ခဲ့ပြီးဆိုတော့ဆရာကလည်းဆရာထိုးပြီးတော့မှာပဲ PDF ပြန်မှာအကောင့်ကိုလိုက်ထိုးလိုက်တော့နော်အမအစားဆိုရင်အချိန်ကြီးကုန်မှာဆိုလို့နော်ဒါတွေကဘာမှအခက်မခဲရင်တော့ပါဘူးโอเคဒီဝမ်းရပြီ นะโอเคยาพี่รู้สึกถ้าอย่างนี้ดีมาจิดีกองอ่ะดิโหลမျိုးทุบไปดีกองเลดิเนี่ยเนาะอควาเวดมาหลูเรียมะล่ะยาแล้วดิโหลမျိုးดีกองนึกอ่ะไม่ใช่รู้สรแล้วดีกองอ่ะเลเลมาเอาไปเนาะโอเคถ้าอเปลี่ยนถอดตัวเลยเสร็จแล้วดีกองโหมูฟเวดาเมชั่นไลน์เนี่ยนะโอเคดิเบกก็ดาแล้วดาแล้วดาเสร็จแล้วดีกองแล้วจริงดิแล้วอันดาสต็อปเนาะโอเคถ้าสมมุติเบี้ยวเปลี่ยนเปลี่ยนลงอะแท้ๆก็เปลี่ยนไปโอเคยาเลเลมาเลเลมาดาแล้ว ကျွန်တော်ကတော့အန်ဒါစတော့ပဲပြန်မှာလားဒီကောင်လေးလက်မှာဆိုဒီကောင်လေးလက်မှာဆိုတာတီးပါဒါပဲလေဒါဒီ1လို့ခေါ်တဲ့မိန်းတော်တွေနောက်တစ်ခုကဒီ2ဟုတ်တယ်နော်ဒီကောင်ဒီ2ဒီ2လဲဆရာတို့ကဒီ2ကတော့ဆရာတို့တည့်ရတိုင်းပဲဒီချိုးကအင်တာတွေကဟုတ်တယ်နော်ဒီချိုးကအင်တာတွေဟာအလာဝင်လဲဆရာတို့ကသူ့ရဲ့2တယ်ကိုပဲဗာလဲခုနလိုမျိုးပဲသူကတူတယ်တနည်းအားဖြင့်2တယ်ဟာကိုပြနော်โอเคဒီမှာကြ
okay, as a same mouse, the gong blow, eh? 1:30, okay, yeah. Okay, my wife, oh, no, mouse got, see, mouse got, nearly chowing, right? Mouse layer, eh? Okay, yeah, we have a cleaner. Pidoma, the gong in a shim, the gong in a shim. Hobby, how's it there? Every gong, eh, honey, low, ah, dear test, net, the gong, eh, two limb. Hobby, no, okay, yeah. Oh, I must say, maybe jam, okay, the gong, dimension, look, pyama. Or no, buzz or dimension, only the dimension, bounce or dimension, bian bian. Not being ethical or going to have bian lome. Not or dimension, the near being lia at the pian lome. Not dimension, lia at the pian, producing, okay, MA, not mass property in a pian me or alum swing, you go mass property in a nearly main lima, dimension in mima corner, or no. Oh, print over the gajan, any fine tidy, you'll be a baby woman, okay, jopia zia, the other, my pian, okay, yeah. Shall I do me, Piamiro, and Utima, Piamia, Piamiro, de Begani? Okay. Ah, very nice. Tony Lagome, de Gonle, Edame Balisoe. To day, Diani, do you belong le? Chao, Horana. Pin, Diani, do you belong le? Napico, Horana. Navjaro, Alo, Nimaji, Kille, Kille, or de Gonlea, Nalama, Illusion, continuousness. Toa, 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 hope, no? Okay, in the Lama, you say, Rakuna Lumuve, Balumle, Tamishin, move with Tamishin and Abdin to like Dama, the Gon Nalama, the Gon Cholama, the Gon Yalina. Okay. The Gon Nalama Lubiosure, okay, the Gonle and our stop barbe, the Hodena, Pama, Gon Samuel, you want to get a gay Piazin Lucien, the Tita Tinsan de Lumuli, Dana Lama Bialla, not enough, okay. Now that's here, Hubaga Tilu, Siadi Lubiala. Okay, Yavi, that's where Siadi Gon Lily, all good in each other, David. Very nice, Horana. Illusion zero dima, balum, le, biam, have a horana. Okay, very nice, na. Oh, na. Taga zero bale, layout emma, and I'm usually biam. Hobby, Emma, zero, nearly 2,000 at China. 2,000 are a little mobile, we say, a rally, the Amandigas with a digong money. Better now, biam, no, better now, was a digong yet. A digong, the Niami, Aki, the child, Tabian, nearly genie, Diana. ไอ้กองเสียอะไรไม่จริงจริงหมดดิล่ะเนาะไม่จริงหมดสู่တော့ဒီမှာလိုက်တယ်ဟာဒီกองเนี่ยတယ်ဟာเนาะဒီไลน์เนี่ยจริงเนี่ยอะล่ะဘယ်လိုပြင်မလဲညလေလော်လော်လေးပဲဖယ်တဲ့ပြန်တော့မယ်ဒီတဲ့ဟိုသွားပြင်ပါလေမော်ဒီဖိုင်းနဲ့သွားအဲ့ဒီกองတနည်းအားဖြင့်ပါလေဒီกองนี่ပါလေအဲရိုးရဲ့ สิสติ้งจิตรตัดติดูแล้วหลุดจิละตัดสุดนะอ๋ออะแล้วดิกองตะคู่ปล่องแล้วอกုံเปาะมาเนาะเนาะโอเคดิมาจิละตุ้ยล่ะเนาะเอ้าแล้วสมสู้เนาะตุ้ยล่ะเนาะอะล่ะดาเลียมาเสียรู้อ่ะต่อเลยเนาะอะล่ะเลียต่อเลยเอ้าดาสุดแล้วโทนี้ละกองมั้ยดิกองดิกองเลียเสียรู้อติยะไดแม้ดากะบาเลยส่วนว่ามัน8กู1ตะละมะมอดิฟายเนี่ยไอ้กองแล้วโทนี้ละกองมั้ยบาลงมั้ยเสียรู้3 by 32โอเคอะล่ะมาปูละเนาะดิมาจิละโอเคไปละดิมามาจิดิเนาะ
Dikong jini dala okay be like okay be like jala alu tia dikong liya boma jana no dahalo kubo mudi bido bale a pian piang biwa okay no dah kubo mudi bale okay dahalo d1 dikong a furin do hobi no okay dahali dia badani apsi bale solution turu ye no bale soi referent legend lo be koma bono dikong furin do apsi de d1 apsi de d2 apsi de okay now dikong dikong bale sliding window okay ya bi sero a copy lo lai ma na copy na how do you la ke ai gon copy mlo kin sero 4 yaw ko nene ji ji ya oh 4 yaw ma setting le nene chai kaw ma na di gon le yo di ba nene shwe di gon na khu shwe a so sero wa nene le na pi lu shin di gon pyo chin na di gon move ho ba na nene le shwe na ji lo la wa okay ya bi click ni cha la ya bi da so sero 4 yaw the ma okay very nice pi double click ne di gon di ba nene shwe ya not a being the regular penny, how do you go? Yeah, the gongs are the gong the cool. You do your the gong is zero shim. Oh, yeah. Other the gong is zero move net. Okay, the belly in the shoe. Have it? Okay, yeah, yeah. Hold on. Then the cool jar was zero what tail like. No, okay, yeah. Ah, not that. Okay, yeah. No, hope. The malay damage you look large in it, so you know the gong alone was slow below ballet. Midpoint would have it, not Gino Gino. The guy and midpoint at the above, Lavi Tame. Now go move low, the guy and midpoint the Alco Tame. Who go on jar or the line away? Neon Tala Tome, not the Makua, Wuna Tudena. Being perpendicular, Sierra, the Matal. Ship likely than the Dana. Nenelli, Mialemino, okay, yeah. The guy on ballet sliding door, no SL, SLI, SLI, DIN, sliding window, no. W I N D O W window. Okay, I'll set up S sliding window one loop yard. Hold on. I'll do one loop yard. The baby might do see. Hold on. Okay, yeah. The gong jar of Bama loom in there. The gong balloon. The yanny do you belong there? Leave it. The gong there below. The swing. The gong there. Leave it. No? Oh. I love a little. The gong here. A daisy gave you only in it. Only. Hold on. Sliding window yavi. B is sliding window 1 no now we are going to block sliding window 2 okay no okay now sliding window S sliding window 2 okay yeah 2 yeah pilotion division no very nice no hold on Gagaro you took an inner address Yavi hope pilotion are about a fixed window river the fixed window are F Dima belau pira kele mesti no siapa cila umi oh mabjua di mabjua no. Di kau F1 pira no di mainu belau mana F2 pira mana. Agu a mainu F1 pira mana le. Ada na. Tama mau mainu F1 pira jenis no di kau hubah di berchain. Okay, thale bah di kau mana F1 pira lo mana. Fixed window ada na. Okay, ala garo kau boh mudi le pira mesti bahu dia dia legend ne reference hubah to niam no ala di dari thabi bah. No fix window F I X E D fix window the near object F W no F W no F W one okay yeah no okay very nice no the back line net the next sweet okay sweet up bullet eh no speed value put up bullet no okay sweet no S W two no S W one okay yeah the fix window W FW1 ပြီးလို့ရှိရင် copy hobby ဒီကောင်ကကျတော့ face window 2 ဟုတ်တယ်မလားနော် okay နော် face window 2 ဒါပဲဟောနော်အားဆိုကျန်တာတွေကတော့ဆယ်တော့ဒီနေ့ရပြင်ဘာပဲဆိုလို့ရှိရင် dimension နေတက်ပြလိုက်ဟောဒီတရားနေဒီလိုဒီကောင်ဒီလိုဟုတ်ပြီနော်နောက်ပြီးကျတော့ဆယ်တော့တွေကဒီကောင်ကလည်းဒီကောင်ဒီလိုနော်နော်ဒီကောင်ကလည်းဆယ်တော့က okay တရားနေဒီလို okay face window dimayavi the face window ya balu na tap pinne mudin no sia ron zwe zwa pinne okay face window balu na tap pin le ji yaw na sia ro ri ya sc view ne pyan twa ji yaw pi yin no consider with ne twa ji la balu na tap pin twa oh ho bi no aman do ba ma ma ba yu yu de ne ထက်ကုန်းလိုက်တာပါဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကြီးပါ
no okay ราอ่ะ มา จี้ บอง လို့ အလူမီနီယံ ထပ် ထည့်လိုက်တာ နော် ဒီ កောင် မှာ ကျွန်တော် ဒီ កောင် မှာ ဒီ កောင် မှာ ကျွန်တော် จี้ บอง မထည့် တော့ အလူမီနီယံ မှာ တစ်ခါ ထည့်တာ နော် okay ရပြီ ဒါက ဘယ်လို ပဲ လို့ ပါ ကို့ ပုံ မူ တည် ပါတယ် နော် အဲ့ လား ယူ ခေါင်း စာ မနေ ပါနဲ့ okay ရပါပြီ နော် ဟုတ် ပြီ ဒီ မှာ ရ ဒါဆိုရင် ဒီ កောင် က ဆရာ တို့ တွေ က ဘာ ပြေး လို့ ရ ပြီ လဲ window and door door ကို အရင် ရေး မယ် နော် doors and window D E T A I L S D days ဒါပဲ scale ရတာပဲနော်ဟုတ်နော် okay ဒီကောင်လေးကတော့အမှန်တကယ်ဆိုလို့သူ့ရဲ့ပုံမှန်ထက်ကကြီးရတယ်သိလားနော်ဆရာဟိုဒီ scale ရနော်ဘာဖြစ်ဆိုတော့ဆရာတို့ဒီမှာကြည့်လိုက်နော်ဒီကောင်ရဲ့ site နဲ့ဒီကောင်ရဲ့ site ကတူတယ်ဆိုတာသဘောတော့မရှိဒီကောင်လေးဆရာနောက်မှပြန်ကြည့်လိုက်မယ်လေအခုပဲကဲလောလောဆယ်အခုပဲကြည့်မယ်ဆိုလို့ကြည့်လို့ရလက်ရှိတဲ့နည်းနည်းလေးဘယ်လောက်ကြီးမယ်ဆိုရင် height က1အဲ့ဆိုနှစ်လက်မလောက်ထည့်လိုက်နော်နလမโอเคနလမကြတော့လေတေးဆို 2.2 โอเคဟာ 2.2 လောက်ထားနော် 2.2 အောင်တေးခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှင် 2.5 ပေါ့နော် ओके very nice တာဒါပဲနော်အဲ့လားလေးပို့မှတ်ကြနော်နာမဆရာတို့တွေကနော်ဒီမှာ ओके ရဟုတ်ပြီဒီကောင်လေးကိုဒဘယ်ကလစ်ကြည့်မယ်အောက်မှာဥမာဒီမှာတိလာပုံးနေတယ်ဟိုကွဲနေတယ်ကွဲနေတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဆရာတို့ကဘာလုပ်မလဲဒီကောင်လေးကိုဒီဥစ္စာလေးကြဒီမှာနည်းနည်းလွတ်နေဆိုတော့ move နဲ့နည်းနည်းလေးရွှေ့နော်ဟုတ်လားဘာမှခေါင်းနဲ့စားမယ်ပြီးရင်ဒီကောင်လေးကိုဒီဘက်လာပြီးရင်ဒီကောင်လေးကိုအပေါ်လေးနည်းနည်းတက်ဒါဒီ depends on layout ပေါ်မူတည်ပြီးဆရာတို့ကစားလိုက်โอเคဒါပဲဒါဒီဆရာတို့ဘာလဲ window door တွေကိုလောက်တာအဲ့ဒီမှာထူးစနာရှိရဒီ window တွေကိုဒီ gain မထားဘူးလေဘာလဲမှန်မှန်သိအောင်ဘယ်လိုလုပ်ခဲ့ဘူးလဲဆရာတခါပြောဘူးလားမသိဘာမှလည်းမသိနော်ဆရာမှန်ဝရှိတ်ထည့်ပြီးနော်ဟုတ်လားမန်ရှိတ်တဲ့ဟာပဲရောက်ပါလားဆရာလည်းအပြင်းကြီးကလိုက်ရှာအောင်ပဲရောက်ပါလေဟုတ်တယ်နော်မန်ရှိတ်တယ်မလားတခါပြောဘူးလည်းမသိနော်ပဲရောက်ပါလားနော်โอเคတခါပြောဘူးပါနော်ဘယ်ထဲမှလည်းမသိโอเคထားလိုက်တော့အဲဆိုမန်ကိုမန်မန်းတည်အောင်ဆရာတို့တွေကဘာလုပ်မလဲရှိတ်ထဲမှာโอเค line ပြီးရင်ဒီမှာဘာလုပ်မလဲโอเค click ကြကြလို့တော့โอเคအဲ့မှာဆရာတို့က view ကိုပြန်ပြောင်းမယ် sorry layer ပြန်ပြောင်းမယ် layer 0 layer ပြန်ပေးမယ်နောက်တစ်ခါဆရာတို့က auto tracking ကိုဆရာတို့ကနော်ဘာလို့မလဲဆို45လို့လိုက်မယ်ဟုတ်တယ်နော် line enter ဒီမှာ click okay 45ရပြီပြီးလို့ရှင်ဆရာ offset ပြစ်လိုက်မယ် command j ငါးလက်မလောက်ပြစ်ကြည့်မယ်နော် command j ပြစ်ကြည့်ကြည့်ပါပြီနော်အဲဆို3လက်မလောက်ပဲပြစ်လိုက်မယ်နော်3လက်မလည်းကြည့်ရဲ2လက်မလောက်ပဲနော်ဟိုဟို enter ဒီလက်မဒါကတော့ဘာမှမဟုတ်ပါဘူး2လက်မဟိုဘက်ကိုလည်း2လက်မနော်လူရှင်ဆရာတို့တွေကโอเคဟုတ်ပြီရပြီဒီကောင်လေးကိုဆရာတို့က copy လေးနည်းနည်းလေးဒီပဲလူရဒီကောင်က auto tracking ကြောင့်ဒီကောင်လေးက45 time သွားတယ်ဘာလို့ဒီလိုသွားနေရဆိုတော့ဒီကောင်ရပြီပြီးလို့ရှင်တော့ဆရာ train ချလိုက်ပြီးတော့မှဒီကောင်အားလို့ move ဟာနော်โอเคလာမမဘာမှမဟုတ်ပါဘူးဘာလဲဆိုရင်ဘာလဲဘာတင်ခဲ့တာလဲဆရာတို့ဘာလဲ window ရဲ့တင်ခဲ့တာโอเค copy ကိုအလာမှာပို့လာမှာဒီကနေ့ဒီလိုသွားရပြီလို့ရှင် copy တခုကိုပဲတေချာထားနောက်မှ okay ထားပြီလို့ရှင် copy ဒီ base point တော့ရတခုကိုပဲ okay ဒီကောင်ကပြတ်တာမရှိတော့ဘူးဒီမှာထားလို့ရနော်ဟောဒီကောင်လည်းဒီဘက်မှာထား very nice ထားပဲအဲ့လာမှဆရာတို့အတွက်တနည်းအားဖြင့် window ကဒါဟိုဒီလိုတင်နေတာဒီပါလဲတနည်းအားဖြင့် glass man တိမယ်ဟုတ်နော်ဂျန်နာတွေက door ရဒီကောင်က folding door okay နော်ရအဲမှာနော်